Katukad, Tibasol. Tinapalabas, nagpakpakaasi ni kalalili ka ni Astor, asumurot kumadaytoy kadadagimay, ijay lugar da. Takayat namat amay matangan, ti panagkalaysada ken ni Dinggas. Pinatgan nga rod ni Astor, nupay saan kumaapalubusan ni Margarita. Inyawat nga rod ni Astor ken ni Dinggas, ti inkarina agatad nga aramaten da iti kalaysada. Iti nakapanaw da Dinggas, rimwarmeten ni Margarita, ket napan iti farmhouse. Agsarsarita da ken ni Nana Pipay, idi masideg ni Ligaya. Saan na magustuhan, ti panagsarsarita ni Margarita, maipapan ken ni Baby Grace. Isu nga impauban na ti ubing ken ni Nana Pipay. Sana tinungpa ni Margarita, ket pinapanaw na daytoy. Rimwar nga rod ni Margarita iti farmhouse, ket nagturong iti runruno. Ni Angkwan, tinakasarita na. Itagagayem, denggen nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Katukad, Tibasol! Sige, yalaan nak iti danon tamawawak. Wan, ma'am. Mabit lang tayo nakmangala. Agawaam, takayat ko ti agpasyar. Wan, ma'am. Kuyogan kang agpasyal. Awan kadit sa bali amang kuyog kanya. Awanan, ma'am. Siyak lang. Ngamin, agtrabaho da amin. Agraman da kiti babae. Agtrab-trabaho da. Idinto tadda ka ditoy? Anya ter aramidam ditoy? Adi ka agtrabaho? Imayak na nga, ma'am. Ngamin, sa anak anangan itay anapan nagtrabaho. Isa ang mabisina kon. Isa nga imaya kon na nga. Nagadukit din nga ibagbagam? Ala, ingka mangalan iti danom. Ta itaypay amawawak. Wan, ma'am. Inakon. Mabit lang. Oh, napasyar mong taglawlaw ti happy house, ma'am. Wen, kat napintas. Nagado tinagduduma ti Maris na amasetas. Makaay-ayo. Wan, ma'am. Put mo dayta. Kat, asino tinagmula kadagita amasetas? Ta kami amin, ma'am. Ngam ti panangurnos kadagiti sabong. No sa dino ti pakaimulaan na, kat ni dagimay. Iso amayat, ma'am. Ah, kasta ka di? Sa dino pa'y titagduma apang ipasyaram kanyak? Ang kwan? Wan, amokon. Ijay water pump. Ha? Water pump? Sa dino dayta? Napintas ijay, ma'am. Umay ka, sumurot ka kanya. Wow! Nagpintasan? Iso day tatibagbagak a water pump, ma'am. Anya? Waterfalls! Saan a water pump? Water pump tamok nga English na dayta, ma'am. Kat nidinggas. Tamo na nga English na dayta. Kat water bath. Anya? Aguuyong kayo adwa? Waterfalls dayta. Wan, ma'am. Insuro idin yung amo dayta katakan. Ngam nalipata. Nagmayat dayta abisuon. Kat karayan matan ti pagdiswan na. Kayat ko dito eh. Kanayo na ko nga umay dito. Tatalaga, kayat ko dito eh. Awan ka diti kastoy ijayan nyo, ma'am. Awan? No kayat mo, ma'am. Panta dita karayan. Aglangoy ta. Anya? Dadalom apaset na ita karayan. Paglanglangoyan mi, kadadingkas. Kasta? Alay kakading aglangoy, ma'am. Wan? O niya. Inta aglangoy. Sika, tikadwak ngaglangoy? Saanan? Kumaa, no sika ni Dinggas. Sa anak nagtalagkan ka, ang kwan. Kaslatan di makikita ti amin.
ha? Awan lagit ni Dinggas. Nasuruna. Amom ngamin ang kuwan. Agtalagak unay kan ni Dingas. Awan makunak kan kuwanan. Katap mo agtalagak matkan ka. Di ipanaglak mo dayta. No kasta ti aramidan. Anya ti amo. Amangan no agsiningad tanto. Wan, ma'am. Sige, ipanaklit ko kan ka mapagtalka na. Nasayaat mo kasta? Sa di na pa iti kaya't mapapanan, ma'am. Kuyogan kalata. Kaya't ko amakita ti plantasyon. Sige, ma'am. Mapanta, iti plantasyon. Naglawagayam daytoy a plantasyon ang kuwan. Wan, ma'am. Isungado kami matatao ni amo. Taado, ti trabaho dito eh. Agraman dagiti babae? Agtrab-trabaho da ditoy? Wan, ma'am. Agoray ka ang kuwan. Anya ka di dagiti naimula ditoy? Marijuana, ma'am. Marihuana? Maiparit amula dayta. Wan, ma'am. Agmulmula kayo iti marihuana? Ti awag ni amo iti dayta ket mula a kwarta. May mayat ka no adenggan no kasta. Anya? Iso atimon baliksen pa iti marijuana, ma'am. Mula a kwarta kunamlatan. Anya? Kasla jackpot dyan. Dayta tipod no. Among ka di, ma'am. At dapay pagkwartaan na. Nga anya? Droga. Anya? Juan, ma'am. Agap-gapo ko ni Don Juan. Dagiti droga. Isuda kada Don Paing. Anya? Apay. Saan mo nga mo dagita? Saan? Di mo nga rin ibagbagakan ni amo. Asak tinang ibagakan ka. Naungat dahi kay ma'am. Amangan no paltugan nak. Awan parikon. Sige ma'am, mangan ka. Ibagam laeng no adapay ka sa pulam tayawat ko. Sige. Pumanaw ka nga ruden iti sangok. Tadyak kayat ang makita tarupam. Kabayatan ti panangan ko. Uwan ma'am. O sige, panawan kan ditoy. Mabit laeng. Sika ka dilaeng ti tagaluto ditoy? Ni Dagimay ti kaduak at tagaluto ditoy, ma'am. Ngamadang aminan iji mansyon. Adamot kit di dagiti babae ditoy akatulungak no daduma, ma'am. Sige. Adaywan na kwan. Tadyak kayat ang makitkita tarupam. Kabayatan ti panangan ko. Uwan, ma'am. Adayo ka di pa'y Dagimay. Asidagan apag isunto nga makadanon tayo no sumipngat. Ay, talagang kayam anagadayo ti lugar yun. Uwan adayo nga talaga. Ngamawan parikot. Tinapatag, makapasyarak. Kaya ti agbati ijay mansyon. Ay, amangan no makabaso na ka din na oras. Amangan no matutupak ni Margarita. Dahil ti bagbaga kada kayo. Haliklikan nyo ti makiapakan kuan. Man ano ngamin no agtungpal kayo iti kayat na. Tapno awanan ti riri. Kaya't ko lang mat nga baliwan na titrato na kadya kami. Bayan yon, kunakmat. Nututupan nyo. At naguraan na kayo. Iparupa na ka ngayon ababaon ng talaong. Ay, wan nga rod Kan, ure ko nak nga baybay Masuro naklatang ay, Dinggas. Kat na ita ti mangisagmakan ka. Isuan na sayat langan. Asan yung kang kano. Nga uray anyapay ti ibagbagana. Nasa ugayam ni Nana Pipay tinapasama kita agsapan. Wan, ligaya.
Diya ko nalapdan ti bagik anang tungpa ka ni Margarita. Aglablabos mat naminan. Agrama ni Baby Grace, iraman na nga insultuan. Iti anya pa ang agapo akas di tar aramidan na. Apay adi nagsardengan ni Margarita. Anya pa ang tisapulan na itibiyag na. Baknangan. Ligaya. Apay anas kan nga umay pala dito'y farmhouse amang insulto. Pasensya amon, Ligaya. Nabayagan nga agpaspasensya akan kwa na. Ngam talaga at tinungpakon, idiinraman na ni Baby Grace. Apay Francis, itian niya aga po akas daytar aramidan na. Kaya't nakadi asawan dayta. Nga aging gaita, nga uray addan asawa na, kat agayat paylaan kan ka. Ha? Dayta ti maawatak ang makagapo. Ligaya. Ngam saan nga glablabas. Nang runa no iraman na dagiti anak ko. Tatalaga alaban akon. No jak nagtagtagari idi iti kanayon a panangin insulto na kanyak. Saan kon nga atrasan ita? Ligaya. Liklikam lang ni Margarita. Malagip ko tayo panangawis na kadata iti pasken na ako nana. Maawatak itan, Francis. Akayat na laang ti agpalastog. Kayat na nga ipamatmat kanyak. Anasay saya at tibiyag na. Gapo ta asawa itan ti mayor. Anya? Ngam uray anya ti aramidan na. Saan naktulat ta ama atiyo? Adayo anaragrag sa kaklatta ngam ison. Oh, adto yung tigatas mo, Ligaya. Agyaman ak nana. Nakaturog ka din ni Francis. Uwan nana. Imbagak ti inaramid ni Margarita. Imbaga ko na tapno maamuan na. Amo ka din nagsardengan ni Margarita, nana Pipay. Ngamin, aging gaita. Ay ayatan na pailaan ni Francis. Juan, kastamot ti kunak balasang ko. Ngam sana mabalin nga aguli makaklata na kasi tisigod. Nasken alabanak itan. Ligaya. Amok asubyan nak dayjay. Iso asaganaak, nana. Ala, bayam, tainton umay. Saan kun apastrakan dito'y farmhouse? Nana, Kan umay, siyak tulatan ti sumaangukan ko na. Nakadanon tayon? Awan ngam adda pa'y pagnan tayo. Iparadam lang tanto yung konsento, Dingas. Sige. Ay, nalamag dito yung lugar yun, dagimay. Awan kene-kene. Ala, bumaba tayo na ito yung kotse. Intayon. Diyato yan ti balay, me. Ay, nagdakil kay taaso yun. Saan kayo nga agdanag? Wano agbutang ta nakatali ni Espat. Dagimay. Si Kagayam yata. Wan tatang! Ay na siyang ditoy! Ay, na. Ay, yata. Naimbag nga oras yo, tata. Naimbag nga oras yun, tata. Kastamat ka diya kayo. Nagadu pa iti awit niyo Wan tatang, ginadgatang may dalan. Ay, Saan ka nga ron nga agharang itarangan at tatang tao mo nagkamekat ne. Nabambano kami nga nagbiyahe. ay, sige. Umunag kayo kape tayo. Sige. Kape kayo pa'y. Isagsagana ni nanang mo ti kanan niyo. Wan tatang, Sino nga dito'y dua nga kaduam. Deta nagsurpan. iso ne kene tatang. Inieng. Kene. Kada to matlalaki, iso ni diyang gas. Ay. Kasta. Ag-asawa dia. Saan tatang? Anya dia tanga. Kape kayo.
Inak tulungan ni nanang mo di ako sa niya. Sige nga Rod, tatang. Dagimay, naanos matgayam ni tatang mo. Katawan naanos nga talaga. Ni Dinggas, saanan ang matagtagari. Mababainak namin. May ruwam kanto matlaang. Ayan nga'y dagiti kakabsat mo. Adda asawa dagiti duwa nga mamanang ko. Kante kabsat ko nga lalaki. Katawa pa'y asawa na. Ngamjak amo no, ayan na ita. Makabanog! Ni, Babanuga ka nagapoy di garden. Ni, siya ka day ta, dagimay? Ada ka gayaman? Napanam, manuatawon nga awan ka. Ita, ada kan? uwan manong! Tanapanakat nga Rod nagtrabaho iya adayo. Ay, ibag kumaano nagabrod ka. Ngam saan mat? Saan nga bale manong? Ta nagtrabaho aklad ta. Ag-uray ka. Hasino nga'y dagita kakadwam? Kasla kayat nakmut nga danugan day takadwam nga lalaki. Ha? Huh? Saan mat manong? Nasiyang pato pa ni Dinggas. Apay, agasawa da day ta babae nga nagbabasit ti sa kana. Saan manong? Sige kit din. Yang ka nagsukat, ta nakapit-pitak dia tabadum. Ay, sige nga rod anya. Ay, anya nga tinagan day ta lalaki nga kadwam. Ni Dinggas, manong. Ay, Dinggas. Mansyat kita nuukain niya. Ha? Huh? Saan na nga maawatan ti ibagbaga, manong? Ay, Kan masapul nga ag-ina na ni Dinggas, ta nabambanog nga nagmaneho. basit lang mo ti inuman mi. Aginom tayo niya, Dinggas. Sige. Ay, sige. Ay, mangan kayo, ade. Aw. Uwan na nang. Yang kayo kay di maturugan ta siya kung di makaamoy ti kusina. Ay, aw. May, ta, nakmasuyap. Ay, maturog akon, wan. Naimbag arabi ikada kayo, nana. Ay, ulay abuon si ay basang. Ay, may, ta, nakmasuyap. Aw. Masuyap pa. Sige, mangantayon. Kasya nga talaga te sa unay nanang ko. Kan na yang amin. Iso nga, pasensyaan yun no adalalaok na niya. Sige, mangantayon ta. Agsida tayo iti pinakpikan. Ada itag na diya ta. Wow, nagbanglo. Ay, dagimay. Apay adi mo inyam amo ni Dinggas anobiyom. Inton bigatan. Sa bagay. Sige, mangantayo kit din. Saan kayo nga agbabain? Wan? Nas ka na makisangwa kini manong mo. Aginom kami kano. Ay, saan Dinggas? Ag-ina nakakit din. Amangan wadda makuna na kanya. Nakisarita akon kan kwa na. Ngam kababain mat kan kwa na. Ay sus, ag-ina nakakit din Dinggas. Sige, maturukan, tainak maturugan. Awan? Ita nga agsapa tatang, nanang, manong, aday baga may kadya kayo. Anya nga idyata. Salamat importante. Importante nga talaga dato'y tatang. Ay, at aw, ade. May anak ko. Ibagam no sinudi. Kuha nga min. Ni Dinggas kayan ayat ko. Ay, Ha? ay, apaw. Kaayan ayat mo day tanga tao? Kaslamot kayat nak nga danugan. Saan mat amanong? Si kanto pa iti kasla nga dumanog. Ay, no kasta, kaayan-ayat mo diyata nga lalaki. Na, Uwan tata. Ay, kat niya nga rod nga itata. Kuha. Umay kami kasar. Ina. nay, Umay kayo ang kasar. Apay,
Ada baboy na. Ada baboy na nga maparte. Uno baka. Uno ada nuang na. Awan, Manong Angus. Ngam, ada igatang me ite maparte. Ay. Ay, way. O kasta, ang asawa kagayaman. Awanan na. Lumba mo ni Manong mo. Pati ni insan mo nga Marcos. Kani, anya pa dia dyan, Neko. Anya pa dia dyan, ni Dimber. Katuan atatang. Wun nga ron. Siya kumaati umuna nga agkasar. Oh. Sakbay asya ka, dagimay. Yeah. Kanon to pa ngay. Awan to pa te mayat kan ka nga babae, Manong Angus. Adu-adun tupay. No, kasta ti kaya tiyo di agkasar kayo. Ay, way paisa, ay anak ko. Ayan, ay, pigan nga, di plano yo, ay man kasar. Itangalawasan ananang. Ay, Pampasat inayan. na. Ay, tan man dardaras kayo, od. Uwan na nang, tama sa pool nga agsubli kami matlang iji trabaho me. Agsubli Ay. kami nga diagdiagus. Ano kasta ti kaya tiyo di. Sige. Ayan nga iti, dadakal na di ato yung mga sawakan ka. Na, Nabayagan nga pa mo sa idea, tatang. Kan, ada yung unay ti ayan dagiti kakabagyan na. ay, kas di ay aya. Ngam, saan nga parekot diya ta? Tinaskan kat ag-in-inayat kami kani Diengyas. Hangam, apay nga hangag sa sauda ito nga tao. Mababain nga rod. Ay, dinggas balok. Ay, totoo, ay laylay dam din anak me. Ay, si Dagimay ay naoy. Dagimay, anya ka no? Ay, kwa ko na pudno ka di nga ay ayatan nak. Wan, nana. Saan mo to nga nga saksakitan di atoy? Saan, tata? Ay, adim paligatan ng anak ko, Ay, siya. Di na kano nga parparigatan. Saan, nana? Sigurado ka nga ayatam datoy anak ko. Hingga tong palbiyag mo niya. Wan, tata. Ay, maikalim. Ay, adimon sub-sub-pakon ng anak ko. Siya. Anya ka no? Maikarem kano nga dinakto kabilan. Wan, nana. Ay, at mayat adi. Saan to nga tanga agbisin ni Dagimay ti denam. Na, Saan, tata? no kasta nga raw. Itulok mi nga kalaysa kayo. In kay to kasaritaan ni Apo Padi. Ta iso timang kasar kadya kayo. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Gagayem, di uliwaya na denggen, ti tuloy tinobela tayo anapaulwan. Katukan, ti Basol. Nobela, ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika, June Rebutazo. Computer recording technician, Dante Martinez. May sapay, asagot ka na kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Katukad ti Basol! Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.